Ndaheruka kuvoma. Yego. Aya mateke ndayiterera. Basha. Kanaye nce ngenda. Ce nanura na za nkwi. Ego, urabona ko imvura igomba Nari hajya muhira. Ego, nyanyasa ntizihave zinyagira. Yego. Narakubariye jewe. Kama wikikobole. Mbole wewe ntaco. Ogorora. Uyu munsi aho byabereye ni kera ubona biyumviye. Naho bigenda gute turihurira. Mawe ugurura ugurura nigo. Hema hema mawe ugurura ugurura ubunyene. Ndakubwiye nti ugurura aho byabereye ni kera. We basikare nabare nabare nabasuma ni kiga mu misozi n'amambone kiza bizana n'amawe cyangwa kibundabunda ngaha. None ndabumva binjiye mbona binjiye mbona bahave ahubwo igisokorore gisokorore. Binjiye mbona nababonye nije ndabaje inyuma je nababonye ukabura kudaharira je nabiboneye. Wema utari ingorane nabiboneye nabiboneye injira urabe. Tukamusanga turamusanga nawe uyu mwanya yobagiye yobagiye injira mukama w'ikigongo. Mbega uri umusazi cyangwa urakomeye? Mu gitanda kwa nyoko niyo ugiye niyo ugiye wewe uhiguzane ikintu udakwiye ikintu. Hema hema oya no mwanya mu kigo uhuguruwe ryari guca mu kigo kugira kutaserukiye ngaha guca mu kigo. None kada ndavuye gukoma induru ntawe. Je nabiboneye nari nababinde je nabiboneye. Reka nababwire iri bara wama wanyambitse nama nakwambitse jewe ahubwo umviye mu gitanda byutse kunyene isonerema urakuze ewe isonerema urakuze ugasubira kundi urakuze n'ukuri ma urakuze mawe ndagusabye hema waravye nabi nimba nawe utihenze gomba umureka katarise kabagasema. Hema ndabwiye mbisa hema ogi tugende muri jewe ndagiye ndagiye ejo n'umunsi nejo n'umunsi umusazi niyasubira kubahamagara ntimugaruke. Wase umusazi urazi urashobora kuza kunkurikirana mu nzu iwanje kandi we naragusohoye urambona mu cumbi wawe uri umuhimbiro uri mu jayito. Yemwe ndahatswe emwe muri iri joro sinabagishika muhira mbega umugore yovuga ngo mvuye hehe. Reka niryamire ngaha nzotaha n'ejo bukeye habona. Naho ugenda mw'ijoro aha nta bindya nta bindya ndazi ko ndarya nkazotaha bukeye. Igishitsi kiraho gataba umwana w'ingufu niho mawe camunaniye kiragumye kweri abana ingene rugumye. Ndabe ndarumusaturire ndabe uno munsi ko turyama kare. Basha. Niho rwamunaniye ruragumye kwe. Aho mwana rusatwashe. Ego. Jeho rwari rwarananiye. Nanje nagomba ndabe ko nocisha udukubu. Mbega mama. Sa. Papa yarayatashe. Ukuri kw'Imana. Eh. Yahora ataha agataha bugira buce hoho.